Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le, tuiṭum cu rawl hmeh khal ih hman theih, a lawng khal ih ei theih, hnakphek ka run bawl ding ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Chutney vek phun te ih ka bawl ding ih ruangah bawnthur te tla hi hitihin in ka vun at mai. Bawnthur hi pumkhat in ka at ih khasuan sen pumkhat te thaw in. Hiti te hin thawhtho si awlsam tein ka run bawl ding. Hi khasuan hnah, khasuan sen a hnah a pum pawl kha ti te tla hi ka rawi ih, cule nan nan te thaw in. Hnakphek hi himi a hring pawl hi pum hnih le a sen pum khat tein. Hnakphek hi cu ei thei lo le ngam lo cun rawih lo khal le theih thotho. Cule himi pe caw ṭhukkhat te thaw in ka vun bawl ding. Cite le siti malte ka rawih leh ih, duh ahcun hmehhannak le nganpia ih tivek te tla rawi bawl a theih thotho, mai duh dan le mai ngam dan dan in. Ka vun cok ciamco kei, ei a ngah thlang a si mei. A lawng in maw tisa te in ih ei khal le a ngah ih rawl hmeh ih hman khal a si le a ngah thotho. Himi pe caw te hi nauhak khal in an duh ve zet, a lawng ih ei ṭheu a si nain hiti te ih bawl ih ei khal le thaw ve ngaingai.